Dzień dobry, szczęść Boże, alles Gute im Neujahr, szczęśliwego nowego roku. No i tutaj chciałem pora słów powiedzieć. Od taki cytować to mojej taką studentka z Częstochowy, dr Katarzyna. Jest bardzo fajna dziewczynka. No i tutaj będę trochę cytować. Moi drodzy, 2005 jest już z nami. Życzę Wam wszystkiego, a przede wszystkim dużego, szlachetnego zdrowia, cennego czasu, mini zmartwień, a więcej radości, dużo wewnętrznego spokoju i pogody ducha oraz wielu powodów do uśmiechu. Lachacie to jest fajna sprawa, ważna sprawa, bez tego ani rusz, nie? No i dużo siły, nowych pokładów energii, spełnienia marzeń, realizacji planów małych i dużych podróży, rajzy do wewnątrz siebie, na przykład na Jakobswegu, albo rajzów na zewnątrz, na przykład na Kanary, albo na Karaiby, przepraszam. No. Także również życzę niezapomnianych życiowych momentów oraz wspaniałych wspomnień. No, wspomnienia to fajna rzecz. Można sobie zdjęcia pooglądać albo filmiki. No, także jest to fajne. No i dziękuję również wszystkim, których spotkałem w 2004 roku. Dziękuję za abonamenty, za lajki. Jest to potrzebne do algorytmów. No i po leku jakoś tam leci to. Pozdrowiam Ślązoków i wszystkich innych. się śmieję. No i myślę, że ten rok 2004 nie był zły. Była to cenna lekcja życia, a 2005 nie powinien być gorszy. No i żadnej polityki tu nie będziemy uprawiać. Pozdrawiam. Życzę miłego 1 stycznia, jeszcze spokojnego. Ci, co muszą kaca oddyczyć, to niech lecą. A już muszę się brać do roboty, bo tu zaś tłumaczenia są. No i tak to leci. Z Panem Bogiem, trzymajcie się, Pysklutkowie i ciao.